tume kai san po Zoom, ai vi po Instagram, kado programo avel tumenge katar e škola Bris. Čačes te amen o Del jekh bari bah, te avel amen kadia škola. Ai kamav te phenav tumenge dui trin vorbi če importanto si te avel amen škola, ke čačimasa jekh uči buči da amen o Del anda amare vaz, phralale. Ke kana phenav amen da o Del jekh škola, anda amare vaz phenav, ke ande jekh than trubul te avas savore čidine, ai pe kado aliarimos te inkras kadia škola kuči ke o Del da la amenge. Ai so ame keras katka, keras ferdi pala jekh gindo. Sostar ame čidas amen, sostar ame rodas te prinžaras e vorba le Devleski. Si pala jekh gindo, ke kai kamas amare Devles. Numa vi pe kadia buči, but ginduri sai avel, ke but manuš pala pengo aliarimos len la e buči te phenen sar trubul te kamas le Devles. Uni manuš phenen trubul te kamas le Devles anda amaro ilo, ai kudo si gata. Ai anda kudo but manuš ašen ferdi pe kudo, ai či roden čačes mai dur te sičon anda e vorba le Devleski. Ke ašen ferdi po kotor kai phenel e Bibla te kames le Devles anda čiro ilo. Numa me mangav te vulavav tumenca jekh verseto, kai phenel amenge o Del sar trubul te kamas les. Ai te si tumen Bibla sai džinen manca ando Mateus 22:37. Kotse ramol pe amenge kadia, mai phenav mai jekh data, Mateus 22:37. Kotse ramol pe amenge kadia. O Yesus phenda leske: Te kames le Devles anda, na, te kames le Rajes čire Devles anda sa čiro ilo, anda sa čiri anima, ai anda sa čiro aliarimos. No dikhen akana, phralale, ke mišto si ke trubul te kamas amare Devles anda amaro ilo. Numa katka phenel amenge e Bibla ke trubul te kamas les vi anda amari anima, ai vi anda amaro aliarimos. No dikhas ke čačes či trubul te das le Devles o dopaš anda amende, numa trubul te das les sa so godi sam. Ai so si kodo phenel amenge katka e Bibla, ke jekh data amaro ilo, o dujto amari anima, ai o trito amaro aliarimos. No pe kado kamav te koncentriv ma tumenca, te dikhav tumenca ande jekh than, ke o Del mangel amaro ilo, numa kamel vi amaro aliarimos. Ai anda kodo ame keras kača buči so keras katka, te sičuvas anda e vorba le Devleski, sostar ke o Del kamel te kamas les anda amaro aliarimos. Ai katka so kerjol pe si jekh buči, ke sičuvas kon si o Del, ke o Del kamel te žanas kon vo si. Dujto, prinžaras lesko karaktero, prinžaras so si leski voja, so plačal les, ai so či plačal les. Ai anda kodo čačes koncentril pe e škola Bris pe kado, te sikavel amenge jekh data so si e doktrina, kadia sar la ramome o teksto la Biblako, o dujto punkto sikavel amenge vi e praktika katar e doktrina, kodo si čačes sar te servisaras akana le manušen, la khangeria. Ai o trito punkto pale kado si akana desa baro, ai pe kado musai savore te avas čidine pe kado, ke si vi akana o trito so bušol o prophetic, kotse si ke del amenca duma o Del, ke kadia akana či del amen ande jekh than, či del čačes ande jekh than peske makhle manušen, peske servitoria. Ai katse del amenca duma, kašte te phiravel amen, ai te miškil amen pala peski direkciona. Ai ande jekh than, na numa ke prinžaras so si lesko gindo pe kado momento, numa vi žanasa atunči ande jekh than te phiras ande jekh ritmo. Ai kodo si čačes importanto le Devleske, sostar vo da amen škola. Ai ande e škola, svako jekh anda amende sai las jekh hazna pe amaro ministero. Tu kai san evangelisto, formil tut o Del, de pai kadia škola, sar te aves mai zuralo evangelisto. Ai sa kadia tu kai san pastoro, ai sa le ministeruri kai sam čidine. Numa ande jekh than kamel te del amenca duma o Del vi pe kadia buči, ke čačes le ministeruri nai amare, numa leske si, Kai da amen ande kado te sai vazdel pe ek hangeri. Numa vo kamel chachimasa te makhel ame extra akana pe kadia buchi ke vi o janglimos trubul amen, goresa te janas so ame keras, ai kado las les ferdi anda shkola. Ke chaches, bi te na sichola o manush katar sai janel. Nos anda kodo o Del mangel amendar te kamas les anda sa amaro ilo, ai te kamas les anda sa amari anima, numa vi amaro aliarimos te kamas les sa kadia. No katka si chachimasa ke te aliaras amen angla amaro Del, ai pachas lesko mui, ai rodas chaches te sai del amen o Del akana vi fruta kai amaro aliarimos, ke so mai but prinjaras les, mai but chaches vi kamas les, no ke chaches dopash sas te avel ferdi te kamlamas les anda amaro ilo. Numa pale phenav pai kaveri, pale dopash sas te avel pale te kamas les ferdi anda amaro aliarimos. Numa dikhas ke chaches vi le trin trubul ame, kadala punkturi so sas phendo ando kado verseto, ai pe kado si so kamel amendar o Del ande ek than, te rodas sar mai but pala o sicharimos, kashte vi atunchi te janasa kas ame servisaras, ai vi sar servisaras, ai kai phenem o trito punkto ando prophetic, kana te servisaras, ai kai. No ande ek than kado kamlem te vulavav tumensa panch-sho vorbi, mai angla sar te avel o sicharimos, ai kado si chachimasa ke phralale phenav tumenge kai san po Zoom, sai naisisaras le Devleske anda kado suntsomos, kado barvalimos, kai da amen mashkar e vitsa e romani, ke da amen yek shkola kai si la chaches yek sicharimos, kai si vorta pala e Bibla, ai na numa ke vorta pala e Bibla, vi mishto phendo lo te sai aliarel kon godi, te sai lel chachimasa svako yek pesko suntsomos, pe pesko traio, ande pesko ministero, ai so keras katka kai del amensa duma o Del, sai ingras angle atunchi ka amare khangeria, ai ka le manush kai da amen o Del te las lendar sama. No anda kodo mure phrale, mure pheia kai san po Facebook, ai po Instagram, phanadamas vi amare yakha, ai rujisailamas ka o Del, naisisaras leske anda kado chaso kai sam chidine, ai mangas lestar te sai suntsol ame peska vorbasa. Amaro Del, amaro Rai Amperato, kamas Amperato sa chire makhle pastoronsa, kai sam chidine pe kado Zoom Amperato, te naisis tuke muro Rai anda kado chance, kadia bah, kado privilege kai dan amen, te sai sichuvas anda chiri vorba Raia. Naisis tuke muro Rai ke chiro glaso ashunas muro Rai, de pai kadia shkola e bris muro Rai kai dan la amenge muro Rai. Chachimasa sa so godi keras, si ferdi pe chiro barimos Amperato. Ame rodas te kamas tu sar mai but muro Rai, rodas te sikavas tuke sar mai but amaro kamlimos muro Rai. Ande kado ke staraisavas pala chiri vorba Amperato, kamas chachimasa te avel chiri voia kerdi perfect de pa amende muro Rai kai sam chire makhle Amperato. Rodas chachimasa te janas sar te servis tu sar mai but muro Rai, ai sar mai mishto muro Rai, ai vi pe vreama te avas phirade tutar. Rujima tute te des amensa duma muro Rai, te des amensa duma ai te phiraves amen, te sichares amen Amperato, ke teleardes am angla tute, ai amaro ilo puterdo lo angla tute, akana muro Rai, ai vi amaro aliarimos. Mangav cho vast te avel pe kon godi kai si chidino katse, vi po Zoom, vi po Facebook, ai vi po Instagram muro Rai, ai te avel chiro vast vi po pastoro Latsi kai sikanel amenge e vorba Raia. Ando anav che shavesko Jesus Kristo. Amen. O Del te suntsol tumen mure phrale. Napo te suntsol tumen o Del, savuren muro phral kai san akana ande kadia klasa kai sam, ande virtual shkola bris kai sam, raduima ando Del o juvindo, ke adjes ame phral kai participis ande kadia djela internacional, ke shkola kadia si internacional, ai naisiv le Devleske ke sam e phral inchale pai anda Amerika e bari, anda Latin Amerika, anda sa Europa sam manush kathe, ai te jutil o Del vi savurenge kai si po Facebook, kai po Instagram, vi phralenge, vi pheange. Adjes amari shkola servitoronge, manushenge kai servin andel khangeria, varavel andel djilea, ando diakono, kandidato, prichitori, pastori, ande sau leadership. Leadership si ek vorba anglezhitsko, pe nemtsitsko bushol Leiter, talianitsko gindima ke lidero, trubul te aliaren mal phral, keren anda shoro fer te aliaren so lidero, O lidero si o direktori kaj phiravel, phenas ando duho, hadjes te das duma pa lidero, vi pala mande dikhen ek virtuel patreto si o foro, numa si kote le ački kakala kaj dikhes maj clear, maj jasno, no kado sum avel o Svinto Duho te anel amenge ande kada škola ek clear alarimo kaj si global. E khangere romai la vareso maj but sar si kal gaže. Makar te ke phenas ame but maj palal sam sar le gaže, ke kal gaže žal o evangelium de 2000 berš, ame de kal Rom de 50 berš, Rom, raša, e pastori, e khangerea, no 50 berš amare ciga si pašal gaženge 2000 berš. Numa kal Rom si vareso maj but so naj kal gaže, ke Rom si čačes international. Anda kodo, e romai khangeri si internacional, aj o Del del ame vi ek viziona internacional, aj o Del del ame vi ek škola internacional, aj vi o publiko, audience kaj si ame andre, si ame internacional, aj me mangav adžes o Svinto Duho te phiravel kada buči sar rodisaljam akana maj klosa. Adžes te das duma pa leadership, pa Leitung, pa lidero, pa guidance la khangereako. Aj sar ke phendas o Michael, ande skurto vorba, trubul te arakhas o ritmo. O ritmo te arakhas, ritmo bušol te malavas pe jekh tono. Ritmo bušol te malavas ande jekh takto. Ritmo bušol unity, anda maj but. Pe jekh ritmo te arakhas. Anda e vorba le Devleski, le Svintoneski. Adžes žas pa leadership, aj kamav te džinavav tumenca te putren manca kas si Biblia, e karandaš ando vas, šaj ramon tumenge ando 1 Korinta 12:28. Ciga kapitlura lav tumenca, ke tume san sa pastori, aj žanav ke žanen e Biblia, numa uni kodola kaj ašens ame principalura, pointura, kaj trubul te inkerdžuvas lendar. 1 Korinto, 12:28, ramol pe takada. Džinavav tumenca, džinavav ame ando romano, kada te šaj alaras international savore, kote ramol pal ministerura, pal podarki, ramol ando 28-to kada. O Del thoda une ženen ande khangeri, pervo sar apostolura, dujto sar profetura, trito sar sičaritora, atunči čudi te keren, atunči podarki, maj but podarki, te sasteren, te žutin, haj te lidin, te phiraven, te provadžin. Haj vi uni fealura andel šiba. No ame inkerdžuvas kaj jekh pointo, haj te lidin. Da o Del ande khangeri džinda le ministerura le principali, kaj phenda pervo apostolura, profetura, sičaritora, atunči phenel sasteritora, atunči phenel podarki, maj but fealura, te sasteren, te žutin, aj te lidin, te phiraven. No kon si lidero, si podarka katar o Del. Kodo bušol, spiritual lidero naštil te avel sako manuš. Ferdi kodo manuš šaj avel, kaj o Svinto Duho del lese podarka te lidil. Vi andel pastorea phenas kada, o pastoro šaj lidil la khangerea. Numa vi andel pastorea trubul le jekh lidero kaj phiravel le pastoron. Aj kodola dželi trubul ferdi o manuš te žal angle, te phiravel avren, kaste si podarka le Svintone Duhoski. Koda podarka či del la čo dad, či dej, či del la tuke či aver pastoro, aj či del la tuke ke žanes var kames, koda podarka či les la pala ke lašo san, var ke kerdan but buči, vor ke absolutamente ke phuro san, var godžaver san ande kumpania, andel rom, var barvalo san, var šukar san. Koda podarka či les la anda koda. Koda podarka les la ferdi pala godži le Devleski, ke o Del kada alarel te podarkil tut tut, te prezentil tut tut kodola podarkasa, aj kaste si koda podarka, kole manušes si te avel lidero. Lidero bušol te phiravel anglal e kumpania le Devleski. Deki si e buči le Devleski, de anda gor, ka Del si liderura. Vi e buči le Svintone Duhoski, mismo ando Delo žuvindo, kaj si o Delo Dad, o Šav, a o Svinto Duho, o Svinto Duho si lengo lidero, kai phiravel le djeli mai anglal ai mištil pe. Kamav te sikavav tumenge ke o mai baro lidero si o Svinto Duho le Devlesko. De anda agor sikavel amenge Biblia, phenas kade akana te aliaras amenge, ke katar o Svinto Duho trubul te sičuvas so si leadership. Vo si o mai baro lidero o Svinto Duho mai anglal, sostar ke ame trubul te sičuvas, te dikas sar kerel vo i buči. Sar vo mištil pe pa jekh than pe kaver. Kana vo mištil pe, pe če vremea. Hai kai vo mištil pe, če direkciona. Kamav te sikavav tumenge ke buči le Devleski, e khangeri vorta, nai phiradi pala gindo manušesko, pe godži manušeski, pe idei, ideologii manušenge. E buči, e khangeri le Devleski, de anda agor lakerdi te avel phiradi katar o Svinto Duho. O Svinto Duho si invisible, či biris te dikas les. Ek djela so či diken amare jakha. Numa vo si čačes kai lidil la khangerea. Numa kai či biris te dikas les, vo halol une manušen, kašte kodola manuš te diken sar vo lidil, sar vo phiravel la khangerea, sar vo phirel, sar vo mištil pe, kana mištil pe, hai kai mištil pe. Atunči o Del akharel special manušen, kai le ando fiziko, ando mas, kašte o narodo, le bakrioha kai či diken le Svintone Duhos, von le phirade katar le lideroja. Ando personal trajo, ando personal trajo, sako kristiano kai si born again, si phirado direkto katar o Svinto Duho, ando personal trajo. Numa adjes dav duma pa i buči le Devleski, pa i opera le Devleski, pa werk le Devlesko, pa movement le Devlesko, kodo movement le Devlesko, nai sako personal, o personal si čiro own, ande čo trajo mištil pe o Svinto Duho, ai tu trubul te mekes tu lestar te aves phirado. Andi buči le Devleski nai personal, e buči le Devleski si jekh, jekh unia, kai trubul pe jekh ritmo phiradi, andi jekh takto phiradi, andi jekh direkciona, andi jekh viziona. Ke viziona trubul te avel jekh kai global church, kai universal khangeri, trubul te avel la jekh viziona, ke kana kerdjol pe dui vizioni, bušol diviziona. Hai diviziona bušol phagaimo, phagadjol buči, raspil pe buči. Te dikena čačes vel misioni, sar phagadjon le misioni, ke dui dikhimata si andre, trin dikhimata, hai pala kodo kerdjol e diviziona. Anda kodo Del kamel te sičol o manuš katar o Svinto Duho, kana mištil pe, sar mištil pe, hai kai mištil pe. Kana o manuš sičol kodo, o Del akharel kodole manušen, kašte von, so o Svinto Duho kai či dikes les, le liderurea dikes le, la khangerea ke si vušoro te len pe atunči pala i direkciona le liderongi, čačes, čačes, či len pe von pala i direkciona le liderongi. Ma ke von diken le lideron, hai o lidero kodo so dikel ke kerel o Svinto Duho, kerel vi o lidero, kadea sar mištil pe vo, mištil pe vi o lidero, ande če ritmo mištil pe o Svinto Duho, mištil pe vi o lidero, hai le manuš kai diken le lideros, aliaren katka kadea mištil pe o Svinto Duho. Ai desa vušoro, practical si atunči te len pe l manuš pala manuš. Akana aliaren ma vorta, phralale, ke či phena ame te džinel o manuš po manuš. Numa te mekel o manuš te lidil pe katar l manuš. Sostar, uni manuš phenen koni či lidil tu ferdi o Del. Nai čačes. O Del lidil tu peske Svintone Duhosa personal, ande čo privat trajo, ma ande buči le Devleski, o Del kathe džinadam akana ando 1 Korinta 12:28, halol o Del ministerurea, hai del o Del podarki manušen, kai del o Del zor te phiraven leske narodos. Kodola si le liderurea, kodo bušol o leadership. Ke te na vidno kadea, ke so mai del o Del liderurea, kana či mangel o Del te phiraven manuš manušen. Numa kola manuš kai phiraven manušen, trubul te avel o gindo le Hristosko kai phendea, Kodo so dikav ke kerel o dad, kerav vi me. Dikel sar miščil pe o dad, aj miščil pe vi vo. Malavel ando ritmo le dadesko. Aj o Jezus tradas amenge o Svinto Duho, te lidil la khangerea, a o Svinto Duho podarkil manušen, te lidin vi von ande physical lumnea kaj dikas la le manušen. Kadeatar sas akana, kana sičos sar miščil pe o Svinto Duho, leske formi, kana sičos, kana pe če tajmo, pe če cajto, pe če vremea miščil pe o Svinto Duho, it's very important. Desa importantus kadala buča. Haj kana aleares kaj miščil pe o Svinto Duho, ande če direkciona. Atunči tu žanes sar vo miščil pe vi tu, miščis tu, sa l žene palal miščin pe sar tute. Ke den ande kodo ritmo le Svintone Duhosko. Kana des po gor, kana miščil pe, pe če cajto, haj pe če cajto terdžol, desa important si, ve khangeri miščil pe pala kodo, aj žanel kana te kerel stop, žanel kana te žal angle. Haj o desa important si e direkciona, kana dikes ande če rig žal o Svinto Duho. Uni manuš phenen či dikes sar žal e barval, či dikes sar žal o Duho. Kamav te phenav tuke vareso, si gaže godžaver, desa simplo. Thon o naj ando muj, aj thon kadea hanci, aj alearen katar nakhel e barval ande savi rig. Aj kodo si ek zenzoro, ke o naj ando muj čhindžol, aj thos avri ande barval, aleares katar nakhel e barval ande savi rig žal. No kodo si ek zenzoro kaj aleares sar phirel, haj kaj phirel e barval. No kadea trubun le liderurea te aven le zenzorurea, te alearen katar malavel e barval, haj kaj žal e barval le Duhoski, kašte te lidin la khangerea ande vurma kukola savoro pala lende te phiren. No kado si čačes, čačes e podarka, ke kadala dženi či aleares le palači godži, ke san šukar, godžaver, barvalo, kadala dženi či aleares anda kodea, kadala dženi aleares le sferi kana si tu e podarka. Ke kana si tu e podarka, e pervo džela so trubul te sičos, korko tu te phiraves, tu te lidis tu maj anglal pala Svinto Duho. Kodo si o čačo lidero, kaj žanel self leadership. Korko tut te mekes te phiravel o Svinto Duho, tu te aves o phirado. Kana sičosa tu te aves o phirado, aj varekon o Svinto Duho te phiravel tu tut. Tomna kote sičos te aves tu čačo lidero, ke vi tu sičos atunči sar te phiraves le avren. Kana žanesa te phiraves tu korko tut. Phenasa ta kadea. O Mozes sas akhardo katar o Del, sas les e podarka te skepil le žudovon. Sas les e podarka, numa nas les e experience. Esperanca nas les, e puči nas les. Či žanelas sar, haj phenav tuke so kerdea akana. Vo žanelas ke trubul te skepil le žudovon. Numa mudardea jekhe gažes te skepil le kavre gažes. Aleardean? Ande pripa, ande graba, pala peski godži skepil. Mudarel le pervones kaj dikel le dušmanos, aj kukules skepil, kerdea peske baro bajo, ta sa phandadea l droma, vi peske, aj vi le Devleske, ta lunžilea i buči maj 40 berš maj angle. Ande kodola 40 berš maj angle, sikavel les o Del vareso, ke tradel les ande pusta, našavel les ande pusta, ando pusto, haj kote trubul vo te sičol maj anglal, vo te alearel pes phirado. Katar so, ek buh kreangi, kaj phabon jagasa, aj či bilan katar jag. A kodea del les sa duma, aj ramol, amboldea pe te dikel, te ašunel, dik, kote lel te sičol, ke leadership trubul katar o Svinto Duho te aves tu phirado maj anglal. Te phiraves tu tut. Kote puterdžile leske kan, leske jakha, haj lel te malavel ando ritmo le Svintone Duhosko. Kana aleardea kodea džela, sar te phiravel pe pes, ke kon trail ando dezerto, kon trail ando pusto, baro alearimo trubul te avel les te phiravel pe korko pes. Porme šaj aves guide, leader avresko. No o Mozes sičilo, kana andea le narodos ando deserto, pale sas o stilbo la jagasa kaj phabolas, o nuvero kaj strefealas, aj vo vužem sičilo pes te phiravel pala i cinori jag, aj le narodos sičilo pala i bari jag, ke koda jag kaj phirelas lenca, kana terdžolas e jag, entrego kumpania terdžarelas la o Mozes. Andi kumpania kusa žuvleaj, kusa rom pašte 3 milivoja gaže sas. Ke ferdi 600 000 murš sas kaj anklisle avri. So de strino narodo, haj so de žuvlea haj šavore, anklel pašte 3 milivoja manuš. 3 milivoja manuš, andi jekh ritmo, te terdžon, kana terdžolas e jag. E jag koda ambori lino pe pa than, aj thodino pe pe kaver than, trubulas o narodo te aljarel o phiraimo kodo, a o Mozes ande kodarik phirelas. O Mozes pe kodo časo phirelas, ke maladžilea ke reat ando maškar la rača komusa sas intrego kampo te miščin pa jekh than pe kaver. Sa l ceri pe Rade, nas kote ke varekon sovel, varekon si lindralo, kana o Svinto Duho phirel, vi tu trubul te phires, kana o Svinto Duho terdžol, na ke ame či kamas kate te terdžos, ma o Svinto Duho kamel kote te terdžos. Na, kana si prea pozno, prea late, či mal avela, kana avilo kataj buči, sovel, či žal pe. A kana si prea tato, a kana si prea šil, sa kadala dželi. Kon si phirado katar o Svinto Duho, a kon si čačes lidero, trubul te sičos ke o ritmo katar jekh lidero marel ando ritmo le Svintone Duhosa. Porme kodo ritmo nakhel impulsura pe l kaver manuš, aj kerdžol unity, kote kaj del o Del svincomo, kerdžol atunči direction, kerdžol ek direkciona, haj či kolis ando desierto, numa las o vorta drom, kaj mangel les o Del o žuvindo, o Del o svinto. Te žanen tume so bušol e vorba ordina. E vorba ordina bušol ando grkicko šib taxis. Aj koda bušol ando ritmo te marel pe. E vorba lidero, kote kaj džinadja ame podarka leadership, var leader, bušol ande grekicko kyparnesis. Kyparnesis. Aj vorba kyparnesis, žanes so bušol? O gažo, kaj lo ando parahod, ando šifo, aj lo kaj rata kuča, aj del o kurso le parahodos. Kodo gažo naj ferdi te žanel e rata te miščil pe stingo var pe čači. Ka kodo gažo trubul te aven kvalifikaciona, vo trubul te žanel e marja, kana la kalmo, mirno, vo trubul te žanel e marja kana maren le talazura, vo trubul te žanel le barvalea sar bušon pe marja kaj aven le bilaše, a vo trubul te prinžarel vi e pozitiv barval, kaj avel pe marja, po parahodo, kaj vo trubul te čorel la, te lel la. Na primer, kaj trubul te vazdel o pohtano pre, te pherdžol koda barval ando pohtan, te šaj avel o parahodo phirado. Ke pe koda vremea nas o parahodo phirado po motoro. Pe koda vremea sas le parahodurea ando pohtan pherdžolas e barval, anda e zor la barvaljaki žanas angle. Aj trubul te žanel e direction, trubul te avel les ek viziona, trubul te žanel kaj resel. Kodo lidero trubul te žanel vi kana si magla, bruma, tumano, savo trubul te arakhel o drom, ke leste si e kompaso, o časo, kaj aljarel so si stingo, čači, opre haj tele. No kada trubul o lidero te sičol le Svintone Duhosa maj anglal, o exemplo, o sičarimo žanes pe kaste žal, na pe kangeri, but manuš thon pe servitorea, pastorurea, diakonurea, kandidaturea, var sičaritorea, ke von mangen kada, aj phen ke la vremesa sičon von. Kamav te phenav tuke vareso. Kasave operacii po šošoj šaj keres. Le gaže maj anglal sar te keren operacia po manuš, keren la po šošoj, te mulo šošoj, mulo. Numa tu či keres po šošoj, tu kames te keres operacia pel manuš, pel rom. Ašta te avav pervo pastori, kerava me džela, avav sičaritori, sičuvava te sičarav. Naj kada, phrala, trubul pervo te sičos ande čo trajo, leadership, sar tu te aves phirado katar o Svinto Duho, porme sičos sar phiravel pe kangeri le Devleski. Sar sičilo Mozes, phenas, na? Akana žav tumenca maj angle. Putras ando Akto, Acts, ande la Apostolurea, 15:28, Nevo Testamento sam. Kote ramol, kana čhida pe o konsilio, kana čhida pe o konsilio le phurengo, le servitorongo, le apostolongo, anda e doktrina te den duma, haj sar te ingren la ande organizaciona angle, ramol pe kada. Akto 15:27. Haj len o glaso von aj mothon, ke kado plačal le Svintone Duhos. Haj vi amen, te na thas pe tumende pharimo. Akana aljaren, so ramol kote, vi ande tumari translation gili ke sa kade ramol, na, plačal le Svintone Duhos, aljarda o Svinto Duho ke mištos. Haj ramol, haj vi amen. Kon avel pervo, kas plačaja pervo i buči? Le Svintone Duhos. Atunči phenel, dikh sar malaven ando ritmo. Kana plačal le Svintone Duhos, plačal vi amen. O kon phiravel kate la khangerja čačes? O lidero var o Svinto Duho? Svinto Duho. Numa kakala lideruria sikade le ke khangeri či žal pala gindo le manušesko, pala i voja le manušeski, roden plačal kado le Svintone Duhos, mangel kada o Svinto Duho, miščil pe vi ande kadarik. Ašta te dikha so phenel o Svinto Duho. Porme phenen vi von, kana kamel o Svinto Duho kada, vi ame kada kamas. Your will be done, či voja te avel kerdi, dein Wille geschehe. Dikhen akana komunikacia kaj si ka lideruria. Ka lideruria le čače kaj si le podarka, von dikhen, ašunen sar miščil pe o Svinto Duho, kana miščil pe o Svinto Duho, aj kaj miščil pe. Aj pala kodo prinžaren, si ande leski voja var naj. Te si ande leski voja, phenen, das akana angle pe kako drom, halas kača direkciona, ke plačaja kada le Svintone Duhos. Anda kodo kamav te phenav tumenge, ke podarka katar o Del trubul te avel le manušes, te ašunel kada mišto ka Svinto Duho. Ke si ame kate duj rizikuria. Či džanav sar te phenav vorta te aljaren, pe duj dželi si danger, riziko, dar, kaj trubul te las ame sama, kaj trubul te firis ame, duj dželi si ande sa kado, dav tume e pervo. Ke uni manuš šaj si akhardo te avel lider, numa naj les eksperienca bari, naj les Erfahrung bari. Či džanel pe ke njevolo, si les podarka numa njevolo, aj uni manuš akharde le katar o Del pe koda buči, numa či bareon ande pesko servimo, či roden ande pesko leadership, len la vušoro, aj dikh so kerdžol pe. Uni manuš kaj si lideruria, vi čačes te le akharde katar o Del, numa uni manuš keren decision, deciziona, sar phiren, kana te phiren, aj kaj te phiren, pala peski dar. Sar pala peski dar? Uni manuš ande kadala trin pointuria, sar te phiren, kana te phiren, aj kaj te phiren, e forma, e vremea, aj direkciona, uni manuš keren o decision, e decizia, andaj dar. Na primer, akana dikhljan tu o Abraham, phenas kada, jo? O Del šinada leske ek šav. Ma vo dikhlja ek berš, duj, trin, 13 berš či avel o šav. E dar thoda les te kerel ek decizia, sar lidero peska familiako, le šinaimasko, le Devlesko lidero, aj zumavel vo te grebil la džela, ke daral, ke kam či avena les šavore kataj Sara, aj žal vo kaj te irtin kaj aver žuvli. Aj si les familia kodolasa, ke grebil pe, ke daral, daratar kerel e buči, ke kam či dela les o Del kodo šav. Aj e dar naj laši ka leadership, ke koda si jekh, e dar si jekh pressure, e dar si jekh presiona, e dar naštil te lel vorta decision, ke e dar kogarel le manušes. Aj manuš kogo naštil te avel lidero, ke o Jezus phenda, šaj phiravel jekh kogo kavre koges, vel duj te peren andi grap andre. No anda kodo e dar kogarel le manušes, ke či dikhes pe koda vremea, e dar thol tu te keres dželi so či trubul te keres, maj anglal vremeatar. Či maj san ando ritmo le Svintone Duhosa, či maj san maršo le Svintone Duhosa, či maj san paso po paso le Svintone Duhosa. Var maj palpale san, var maj angle san, vužem sar akana, o Del kamel te del pe kaver vremea te del le šav, vo grebil pe ande džela maj anglal vremeatar, haj maj anglal vremeatar, dikhen akana sar rimol vo pesko leadership, ke vazdea problemo, de 2000 berš či getol o problemo kodo so vo vazdea. Le palestinenzuria mudaren, le žudovon, sa anda kodo, ke lidero grebisajlo angla e vremea. Ke anda e dar kerdea e decision. Janen tume ke o Aron kerdea yek andal mai jungale bezeha. Vo sas o pervo rašai akardo katar o Del, o baro rašai džinjolas o Aron. Numa o Aron si kai kerdeas o vicelo, o gurufo sumnakuno. Akana dea pe leste o Moses, ai penel leske o Moses, sar ta tu kerdean, sar meklean tu o narodo te kerel kado vicelo, kado gurufo sumnakuno? Janes so pendea? Darailem kata narodo. Ai šude o sumnakai andre, hai anklisteas o sumnakuno vicelo. Ke manas le so te penel, alerdan? No but servitoria kadea moton, ker džile džela Roma, ke darailem. Dikh e dar kai šai avel. Avre Devlese andea, ando anav le Devlesko. Ke thodea leske anav Jehova, kodole guruveske. Ma dikhen so kerel e dar, anel tu te kogarel tu, te či mai dikhes le konsekvenci, so anes angle, ke tu gindis ande dar, les e decision, šai džan tar le Rom ande kangeri. Šai holeavon al Rom. O Rom kako kai dela ame love, šine le love te na thas ame leske šaves. Kukula Rom si kai den ma rândo, den ma pačiv, abe av nai bi mango, pačiv nai bi mango, te kerava kakala, te penava ke lengo šav nai mišto kai džila bel. Kadala mudaren ma. Var šuden ma, var či mai dena ma rândo, ke dar lel tu, avel pe tute dar. Kamav te penav tuke vareso, sostar daras kodo pe cis. Ke vor ta kodola na ačhola k berš, dui, trin, nai vos te šuden tu ande kangeri avri. Ke či skepis tu kata baio kadea, ke konsekvencia sas te avel pe tu. Anda kodo, dikhes sar šai šibil pe o manuš ande kadala buča. A kadea but pastorurea, but servitoria, kai si liderurea čačes katar o Del, ma nai le wisdom, ke von gindin ke po momento lašaren le dželi. Po momento si le soluciona, ai po momento čačes, burtosardea. Či holeal o Rom pe leste, či mardea les konik, pe kodo momento. Ma kadea nakhen but kandidaturea, servitorurea, diakonurea, pastorurea Rom ande buči le Devleski, ke liderurea, ke si katar o Del thodine, khelen peske la bučasa. Ke keren buča ande dar. Mai sikavav tumenge pali, mai si yek džela ande kado, na? Uni manuš len deciziona ande holi. Ande nerva. Pale nai laše, janes tu ke ande nerva, ande holi, kanči nai lašo te keres. Sa kadea sar ande bok te džas kai lavka te čhines habe. Trego vudurnici peres, trego habe bigoresko. Ke bokhalo san, ke kodo feeling, kodo desire ande tute. Te bokhalo san ande bok, čhides sako falo andre ke či mai dikhes. Ve holi kogarel. Uni dželi kerdjon pe ande holi, ande votrava, ande nerva. Ai kamav te penav tuke vareso. O beng nai les sa te janel sar le Devles. Ma o beng but dželi janel. Sar tu aleres, či janel o beng ke te anela tu ande holi, les čore decizii ande holi? Janel, na? Na pokerel tu te anel tu ande holi. Kana aves tu ande holi? Kana tu šibis tu karing varekaste, či anel tu kodo ande holi, ke te šibisailean tu karing varekaste, potrebinsardean či holi, paglean či holi. O dušman anel tuke kai či manušen te holearen tu tut, kai tu korko penes tuke, dikh kai tadžos. Ke me sim ando čačimo, von dukhade ma, von rimosarde ma, man sim akana holi pe lende. Akana e holi, le pastorea de sa mišto janen te garaven la, ke či den le manuš pogor ke si tu holi, ai greats ando ilo, ke či dikhen so si tu ando ilo. Ai tu ande holi, porme keres dželi, pandaves droma manušenge, terdžares droma manušenge ande holi, les decizii, kai či trubul te les. Pale dav tuke exemplo, manuš Devlesko kerdea kado, o Moses. O Moses kana avilo pai pla ing tele katar o Del. Ai dikhlea so kerel o narodo, ai sar dileavol o narodo. Le 10 tabli kai sas les ando vast. Mudaren o mikrofono kaste si astardo. Kaste si astardo mikrofono, pralale, iertin mange, mudaren ke či biris te šunas. Jav angle. O Moses, kana hulisto le tablenca tele, ai dikhlea ke o narodo dileavol, dikh so andea les e holi te kerel. Te lel, ai te šudel ande lende kodole tablenca. Dikh akana, ande holi le manušengi avel ke pharavel so kerdeas o Del. Butivar, pralale, ande holi, ke varekon holeardea ame, varekon dukhadea ame, ame gindis ke sam ando čačimo, ai džas la holeasa angle ande buči le Devleski, kamav te penav tuke vareso. Či lašares le dželi, rimos e buči le Devleski, pharadžol e buči le Devleski ande če vas. Kodo si ande holi kana les deciziona. Janen tume mai kai kerdea kodea šipka? Kana o Del phendea leske jekh data: Malaves ando bah la rovljasa, ai si te del pai. Kerdea. Po dujto pale mangel le manuš pai, ai o Del phenel leske: Desa duma le bahesa, ai si te del pai. Vo ande holi le narodoski, nervozisajlo, nervozisajlo, ke buntuisarde les o narodo. Ai po dujto o Del phenel: De duma al bahesa ai del tu pai. Vo či mai ai dea duma al bahesa, ande holi lea e rovli, ta ando bah. Ai holeajlo o Del pe leste. O manuš trubul te alearel, ke univar o dušmano kerel, ke tu gindis tu ke ando čačimo san, ke kai dileavon le manuš, kai dileavon le Rom, var le kristianuri alba krora, tu les ande nerva, ande holi te keres reakciona. Man butivar anen ma Rom ande kada džela, ai but pastori, von gindin ke mišto phenen. Džanes so mothon mange, sostar tu ke si tu kodo influ, šaj malaves ek data ande skafili, šaj cipis pe Rom, šaj terdžares le Romen, phen ke šunes le anda kangeri, phen ke les le pal pastoria, phen ke keres kako, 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 kako keres lenge. Ai von si te daran ai pe kodo den pe palpale. Me akana te avav spiritual dilo, ke kada si me ando normal dilo, numa phenav tumenge akana ando spiritual te avav dilo, me pačav kodo so phenen von, ai lav akana e džela, ja, ai čačes, mande si vorba, mande si dža, ašta ke kerav lenge me. Ai kerav me pe muri, terdžon kakala, terdžon kukula, koso hamno, koso čoro, koso bibahtalo, žula savoren avri. Me gindiv akana ke vužardem. Ma čačes, čačes. O Mozes lea pe peste holi le Devleski. Kado si kana ek lidero ande holi lel decizia. Mai ingrav tume kaj punkto. Mai si ek punkto le barimata. Aha. Vel barimata mišto šaj garaves le, te sa mišto. Ke but manuš kaj kerdžon humble. O humble bute manušenge si čačes barimata. Me na, me či kamav, me tama palpale, thon le kavreskere lokaver. Te avel kada čačes, me či rodav mange, me či. De sa lašo ai pačivalo. But manuš kerdžon o humble, kerdžon cine, avo čačes o motivo andre le barimata. Ai le barimata dikh kaj anen. 7 šave sas jekh rašaske. Ai vi von gele te našaven čoro duhon andal manuš. Ma phenel andel barimata, ke phende ando anav le Petrosko, ando anav le Kristosko, ando anav kon pričol o Paulus. Bari džela kerenas von, kamenas spektaklo te keren ande buči le Devleski. Nas pe lende protekciona, ke nas von tradine katar o Del. Džanes so kerde lenge l duhuria čoro, te jertin nandžarde le, dine le po lažav, marde le, ai ža džes le ande veasta. Ke nai slobodo andel barimata, ando barimo spektaklo te rodes, te keres decision. Kerav misiona bari, ke vel Rom kerde. Kerav kako Christian channel, ke vel Rom kerde. Zumavav me mai baro te kerav, ke mai but love si ma man. Zumavav me te ramov katka international, ke mai bari zumi si atunči o international. Zumavav me te kerav kača, zumavav me te kerav kako. Ai zumavas te keras le kangeria čačes ta, adžes sa pastoria sar servitoria sam katka. Le kangeria Amazon ke si amaro catwalk. Džanen so si catwalk? Ando Milano si kodea džela, ande Berlina si kodea džela, ande New Yorka si kodea džela, ando Paris si kodea džela. Kaj žan le aktoruria, le model kadala, ai sikaven le uriaimata, ai sar le lašarde, ai sar le cicilime, ai so keren, ai sar ašel pe lenge. Kadea kerdžilea varekai e buči le Devleski, kangeri Amazon, vi estena palal show. Ai kadala si o spektaklo kaj kamas te keras. Ai las decizia te keras kadalendar dželi, phralale. Keres le ek data, duvar, trivar, kamav te phenav tuke vareso. O Del nai del dilo, o Del džanel sa l dželi mai anglal. Mekel tuke ek skurto vremea, porme po lažav si te das. Ke andel barimata, vel efta ženen, le duhuria čoro nandžarde. Bute manušen, bute servitoron, pastoron nandžaren. Na čačes te jertin ke šuden o gad pal lende. Numa phenas kadea romanes te alearen mange tume. Anklen le manušeski har kum avri. Kana andel barimata keras. Džanen tume ke o dušmano vi kadala dželas avilo ka Jezus, ke tu šaj phenes, savorenge, numa me andel barimata či dav. Katar tu či des. Savoro dea, mai tu či des. Ka Jezus avilo o dušmano. Ai kodolesa zumadea les, ai džanes so phendea leske? Te san tu o šav le Devlesko, sikav ke san tu o šav le Devlesko. Ankli po templo pre, šude tu tele, le anđeluri astarena tu, te san tu, te san. Provokin les te anel les ande džela, no te san, no sikadžu kon tu san. Alearden? Kaj kamel te anel les. Te sikavel pe vo, kon lo vo, me sim o kutari, o kutari. Kadea butivar aven le problemi, mange kado butivar pe tsisajla, ke či maj birivas, trubulas me te varekai te phenav, avel mange holi, e nerva ži katka, e feara mugali, aravla ži katka, te mothav, te me sim e džela, me sim o kuko, me sim. Ma kadala dželi ka manuš, o spiritual leader, musaj mudarde. Na ke čhaven, ke kana ka Kristo avile, sode maj but tute haj mande. Ma kola dželi musaj mudarde. Ašta te sikavav lenge kon sim. Naj musaj te sikaves le manušenge kon san. Vorta kote si e klatka kaj te avel to dušmano, te sikaves tu kon san tu. Ha kodola si bari mata. Ha o Kristo phenda, či trubul ma kodo, ke mange dosta te džanav o Del kon phenda ke sim me. Kako sim muro šav, kaj plačal ma lestar. Dosta ke o Del phenel ande če ministero san, haj če buči si tu, haj če maklimo si tu. Sostar kames tu ve kumpania te sikaves tu la kumpania kande kodo? Var phenas kada, mek te sikavel kumpania kon san tu, mek te sikavel o Del kon san tu. Sostar grebis tu te sikaves tu tu kon san tu? Ak tu phenes akana, ak ke kaver či dikhen. Le kaver či ašunen, le kaver či džanen če me šukar džilabav. Trubul te phenav ke me šukar džilabav. Le kaver či dikhen če me godžaver sim. Trubul te phenav lenge ke godžaver sim. Ek rom sas, aj da permaja de Kris. Šavale, te petsiv kada e kada. Me sim rom godžaver. Tale o kaver mišto ke dan permaja, ke konik nas te das pogor ke godžaver san. Musaj sas te del permaja ke lo godžaver. A kaver phena, mišto ke dan permaja, phen ke žutisardan ame, ke nas te das pogor ke godžaver san. Palares, no či trubul ave ande kada buči, korkoro te thas pečata pa amende. Ke te si ke phenda tu ko Del ke san, sostar daras, so grebis tu tu ande džela? Te phenes tu korko, ašta te phenav lenge akana kon sim me. Savoro phenen ke žungalo sim, aj me sim šukar. A šukar te phenel tu ko Del, aj te phenda tu ko Del, siguro si ko Del putrel tuke vudara aj le droma. Aj siguro si ko Del ka peske makle, del duma ande le ile le manušenge, aj phenel le manušenge kon san tu. Anda kodo pušla o Kristo: Kon phenen tume ke sim me? Či phendav kon lovo. Diklen, but šavore ramon peske pastor, e but rom ramon peske teacher. Kon džanel ma man privat, katka le šavoresa ramon man kadala dželi pastor, var teacher. Šor angando trajo či phenen mange me korko, me o pastoro, me o sičaritoro, me o predigatoro. Haj mange. Ale haj, čalera ma komodo, naj mange mišto kodola dželasa ke či biriv korko te phenav pa ma kala vorbi. A me de 36 berš sim pastor, de 34 berš serviv le Devles. Aj či biriv, haj ande kola dikhav aj but džene kaj či nane kodola, thon peske pastoro, sičaritoro, evangelisto, džela, komiteto, prezidento. Sa kadala dželi, ašta te sikavav lenge. Alerdan? No kadala si decision kaj lel o manuš, kaj terdžaren čo leadership, ke e holi kogarel tu. E dar kogarel tu. Haj le barimata kogaren tu. Haj boldav e vorba so maj phendem, so phenda o Kristo. De kogo šaj phiraves tu avren. Kristo phenda. Te sa vušoro vorbaske phenda. Kogo šaj phiravel avre koges? Trudno, phares, na? Dikhen o patreto kaj si pala ma, na? Dikh sar but pastoria dikhen. Dikhes o foro krugom katalački. Dikhes ke si vareso nizeril tuke, numa či dikhes clear. Aj e dar, e holi, le barimata, či dikhes clear. Pipiis. Malaves kana haj kana, numa maj but peres vi tute le haj vi ko kola kaj phiren pala tu. Peren, vor ke te aleres tu siguro, boldes ando kolo. Čo pričomo, čo leadership, 1 berš, 5 berš, 10 berš, sa pe ek than mares, sa pe ek than mares. Sa ando kolo boldes tu, sa ando kolo boldes tu, sa ando kolo boldes tu. E misiona e romani žal, 1 berš, 2, 3, desa mišto, te aleras andaj barvale le Sintone Duhoske žas angle. Porme si but berš kaj boldas ando kolo. Ande kodo kolo kaj boldas, naštis te ankleas avri ande rata. A o Svinto Duho mangel te ankleas avri ande rata. Vorta ande kača kriza, so si pandemia pe sa lumnia. Vorta avile kadala trin dželi, desa upre. E dar, phandavas le khangerea daratar. E dujto, e holi, Ke kai sam jekh avrestar mai dur, diklean, shai shudas jekh avres ke vorbi. Akana chaches, vi shavore, vi rom kai nai le ministero, pa kako kanalo kadala internet, chi del kochak, mothol ke profesoro lo, predicator lo, charitoro lo, jilabel, khujil, kerel sa, jal, chache jal, ke but manush ton, ke chi nai le rom kose. No, le barimata, e dar, e kholi, desa lel baro than ande kada vremea. Hai kote jal e khangeri, ande rata. Hai chi mai biril te anklel aver ande rata. No anda kodo trubun ame lideruria makle katar o Del o juvindo, kai janen sar phirel o Svinto Duho, kai phirel o Svinto Duho, kana phirel o Svinto Duho, ande che rig phirel, hai kadea sar dikas ke o Svinto Duho ande kodea direction trubul vi ame te phiras. Akana mai si jekh baro riziko, ke phenem tumenge ke dui rizikuria si. O kaver riziko si kako. Si manush kai vovsem nai akharde katar o Del, kai nai le podarka te aven lideruria. Janes che podarka si le len? Te aven follower. Janes so si follower? Na tu te phiraves avren, varikon te phiravel tu tut. Uni manush absolut nai le te aven lideruria. Ai kodola manush kai nai le absolut lideruria, ke nai le katar o Del, ashunen akana so phenav tumenge. Jekh follow mai azon sar le lideruria le chache. O manush kai nai les podarka leadership, ai o manush kai si les, jekh follow mai azon. Phares te diferentiz le, te hulaves le. Janes so mai azon? Jameia, twins. Blizhneakuria. Si uni punkturia kai shai des po gor, phenav tuke sostar, na primer, ke le falsh lideruria, janes kana lengo gav jal mishto, lengo business, o spiritual business, phenav tuke. Kana si l krizi, le vremi katar e kriza, kai si le krizisuria le bare, var tsine, var foroske, gaveske, kana jan bunturia, ando bunto, si bari bah le falsh lideruria te thon pe angle. Ke atunchi o narodo daral, o narodo si ande holi, o narodo ande barimata, ande kodea vremea vorta biril te thol pe andre o falsh lidero. Ke chi mai birin le manush atunchi, ma nai le o discernimento, ma nai le o wisdom le Devlesko te aliaren so si ai so nai. Le manush len savore kvali si. Chi mai rodin le manush kon si akhardo katar o Del, ai kon si tradino katar o Del. Hai dikh akana ande kodo bunto, o mai but pale von keren o bunto. But falsh lideruria prinjares le pa kodo, ke kodolendar rom si, kai drago lenge bunto, te buntuin le narodos. Jak te thon ande l suluma drago lenge. Von gindin ke garade le, sar o rom kai garadea o shoro ando gono, malzeia shi le palal. Von gindin ke garade le. Numa kamav te phenav tuke ke o Del shudel o paplono, sikavel le. Ai mothol ta kadea. Von phiraven bi Svintone Duhosko pe peski ideja. Sar shai phiravel o manush pe peski ideja? Pe peski gânduria e buchi le Devleski. Kodo shai keres ande chi firma, ande chi fabrika, amborim cho kher. Ma nai buchi le Devleski. E buchi le Devleski trubul te avel phiradi katar o Svinto Duho. Ma si le manush kai si le falsh lideruria, kai kamen vi von te aven lideruria, ai keren vi von te meazon sar kodola lideruria, el pervi len ame o Kain hai o Abel. O Abel sas chacho lidero, ke kerelas kodo so diklea ke kerdea o Del. Vi vodea bakroro, ke diklea ke o Del kai thodea po Adam ai pe Eva l poshtina, katar lea le o Del. Mudardea o Del bakrores te vertil, te musharavel lengo bezeh. Kadea diklea vi vo ke kodo so offering o lasho, ai diklea so kerdeas o Del, ashundea kata pesko dad, ke ramol ke pachalas, au pachamavel pala shunimo, no musa sas varikastar te ashunel, no siguro ke ashundea katar Adamo. Sar ta te iertisardea tume o Del? Shindea bakroro, lea leski morchi, lesko poshtin thodeas pe amende, lesko rat, ai phendea ke iertil ame, ke musharavel ame, ke garavel ame anda bezeh. Na puti diklean tu, tate, ke kerdea o Del kadea. Hai vi tu kerdean, tate, kadea. Me pachav kadea vorba, hai kodo so pachaia ande vorba, vi vo kerdea sa kadea sar kai kerdeas o Adamo, sar kai kerdea o Del de anda gor, sar kerdea o Svinto Duho. Eta o ritmo, sa ande kodo ritmo, sa ande kodea direksiona jal, haidea o bakroro. O kaver shav zumavel pe kaver djela te kerel, andal fruti, andal djeli, kai thodea te bariarel, kai halea chino, kai thodea peski zor, kai sikadea peski zor, kamel varikai te sikavel ke kodo si leski kopa, lesko pokalo, lesko poraho, kai nerisardea peske varikai, ai vi kodo ramol le fruti nakhli lengi vremea. Soi kodo? Chi mal avel ando timing le Devlesko. Djeli so nakhle pa e vremea. Diklen tume ke vi tumende si kado, kana jan kai lavkana, ka balamo, kai chinen habe. Si pe uni djeli kai ramol o datum, e data. No či pačame so naklja o šonko var o budino, kedes tu či šaven te han. Či pačame ko tut kaj naklja pa leste o datum, kedes les le šavorenge te pes var tu pes les. No vo zumadea kodo te del le Devles. Ke naklo pa e data. Aj sar kamel te kerel, zorasa, pe zor. Eta dikes, o falš lidero kerel pe zor. Sostar? Ke žaluzo lo, žaluzija si les, jealous lo po čačo lidero. Eta kate šaj dikes le falš liderura, jealous le, kamen dželi anda peski zor te keren, te dičon, te sikađon. Či aljaren o right timing, kana te keren misiona, kana te na keren misiona, kana te keren bari misiona, kana te na keren bari misiona, kana te keren international, kana te na keren international, kana keres čidimo, kana či keres čidimo. Sa kadala dželi, phralale, si jekh direkciona kaj o lidero spirituel trubul te aljarel kola dželi, kana si o meeting la khangereako, kana naj meeting la khangereako, kana si te des duma khangereake, kana naj musaj te des duma khangereake, kana si te keres e disciplina, kana naj musaj te keres e disciplina. Sa kala dželi trubul o Sfânto Duho te phiravel tu, aj tu phiraves le avren, aj le kaver mal aven ando ritmo le Devlesko. Katka si varekon kaj inklel anda ritmo avri, kaj kerel maj pozno i džela, maj late, maj tarde sar trubul. Aljares, naj ando right timing. Aj zumavel e džela te kerel pe zor, zorasa, zumavel te mudarel varikas, te trail vo. Eta kada but pastorura zumaven te rimon avres, te peraven avres. E rom phenda, kado, kada kana e kriza, pastora, šunem le sar mothol. Mes te thama teles, te cinjuvavs, te kerđov humble. Aj vi tume sa l pastorea savoro mansa tele. Te avela savoro ruleas lesa tele. Angla kase vo maj kerđol humble atunč? Aljardan? Crdela ame savoron tele, te thol pe vi vo tele. No kodo naj či sosko tele, ke vo kamel sa e lumia te crdela pesa tele. Aljarden? No kado bušol zorasa. Maj sikavav tumenge kaver pointo. Ke butivar žanen te keren bunto le falš liderura. Ke ando bunto meazon von le čače liderura. Phenav tumenge sostar. Ke če bunto keren, von vazden pe l čače liderura. Hohaimo, vorbi, plotki, hohamne vorbi, vesti. Sar vazdenas po Mozes aj po Aron o Korah, diklan? Savosa lesa del duma o Del, feri leske sikavel o Del. Aj naj kado kaj lela kaljora. Arakhen čo pointo kalo, leske arakhle la kaljora. Arakhen čo pointo kalo. Sa lesa del duma o Del. Amensa či del duma o Del. No von sa žene kaj džilaben, o Korah sa džilabatori, ande khangerea kardo katar o Del. Ma leske na dosta o akharimo po džilabatori. Sar adžes but phralja karde te džilaben, aj von sičaren. Une ženende si o programo te lel ande khangeri, vo predikil. Uneste si pastoro, vo lo teacher. Uneste si te kerel local buči, vo kerela internacional. Uneste si te rudžil pe, vo kerela anda koda džela škola. Aljaren, phralale, ke me či kamav, a o Del či pača ame te kamel te rimol ame, te peravel ame. O Del kamel te del ame direction. Kamav te sikavav tuke ke sas ek gažo Korah. Kaj vazdea le narodos po Mozes. O fals lider kana godi zumavel te vazdel narodos la khangerea pe aver pastoro. Kado šaj prinžaren. Aj maj si le ek pointo le fals liderura. Aliancurea keren peske. Džanes so bušol alianco? Phanden peske grupurea. Aj anen le manušen ande kuko gusto, aven, ame savore keras. Sar phende le manuš ando Babel, ando Babilon, kana vazde e tora, o khero upre. Aven, aj keras amenge jekh anav. Kado so pointo. O fals lidero kerel e buči butum ando alianca, ande grupa, kašti te avel masa pala leste, ma phenel pe soste. Te keras amenge anav, title te las. So či dine ma ži akana, la mange akana, pastoro, predigatoro, ankleav anda kača khangeri ke kutka ste thon ma diakono, kutka thon ma kandidato, kutka thon ma pastoro, ankleav anda kača misiona ke kutka thon ma teacher, kutka thon ma komiteto, kutka thon ma prezidento. Aj sa kadala dželi kaj či buntuile, te las anav, ke kana las ama anav, atunči dikhena so ame kodole anavesa ste keras. Kamav te phenav tuke vareso, phrala. Aj vi mange, o anav či žutil ame. O anav nai le zor, o title, shai sosko title sosko tu kamesa, nai le zor te jutil la misionaje. Anes kaste sei zor, kaste sei podarka le Sfântone Duhoski. Janen tume ke mai sas gajo ande Biblia kai busholas Yesus. Sa pe koda vremea. Ando Nevo Testamento ramol. Ma kodo Yesus, kanchesko nas, kanchi jela, kanchi rola nas pa leste, fereko anav sas les Yesus. Ai. Kamav te penav tuke ke o anav kai thos tuke nai e zor. Ando Babilon kado kerde. Hai kana manush roden pala o anav, e vorba Babilon, janes so bushol Babilon, klichiala, combo, klichitura. Contrario katar Jeruzalem, pacha, hodina, ordina, direction, viziona. Janen tume ke klichisaili lengi ship, ai lengo dikhimo, tal baht kai thonas ande ek than por me shudele kai de avreste. Ke ma nai gor. Kon so lidero? Apu ke savo sam lideruria pende. Aven, aven, aven. Kada uni manush zum aven andel thangeria te moton. Savo sam sicharitoria, kashte te na anklel holi. Dik so kerel e dar. Savo sam pastoria, kashte te na avel holi. Savo ande si shkola, kashte te na avel holi. Te na avel pe holiate. Vi tute si shkola, vi mande si shkola, vi kako si shkola. Savo ande si shkoli. Savo sam teacher, savo sam lideruria, savo sam jilabatoria, savo sam ande ek than. Te na anklel chingar. Ta univar den pe mandel rom, bre so keres. Mek savo, kadia sam savo sa pacha, ke o Del kamel pacha. Shi shukar meazol e jela kalkan. Numa e buchi nai kadia, pralale. Vorta kote kai penem tumenge ke jinavas. Ando 1 Korinta 12:28 penel ke si diferenturia ministeruria, kai si le diferento rândo. Penel pervo apostolo, dik ke si ABC, ABC, yek, dui, trin. Pervo apostolo, duito profeto, trito sicharitoro, pastoro. Pormel manush kai si le podarka. Rândo si. Ai penel, shai aven savo apostoluria? Na. Shai aven savo profeturia? Na. O Del thol diferenti jeli, hai ando leadership trubul kodo te les, pe soste si tu e podarka, kodo si leadership. Hai o lider trubul te sicharel ame ke si but podarki, ai diferenti le, ai but ministeruria, ai diferenti le. O kiparnetika, o gajo kai piravel o parahodo, nai dosta te janel yek jela, sar e rata te amboldel. O but jeli te aliarel ando team sar kerel pe buchi. Sar te odružnis, te diferentis le ministeruria. Sar te akceptis yek avresko ministero. Gelem pe parahodo kasavestar, ke si mas akana ande Zardinia, ai sas o parahodo kodo bimotorosko, pe barval pirelas. Ai penel man goraklo, kana me beshava katka, pen, ke tu te beshes incha, ke trubul balanso, pen, ke peras ando, ai ke boldel pe kadia kodo parahodo. Ai aliarelas pe goraklo pe barval, kai chi klichisarda ma, mi penav ande chi regia si akana manusha, penav, kai tratis akana, pen, ke me janav kutka, penav, na, na, hama me lesa, ke kutka si o drom, na, pen, manusha, shibis tu, mande si vi o kompasa, vi janav o drom, pen, ke incha o drom. Sa hama me goraklo, sa angerda ma goraklo po drom kodo kai pendavo, kadia sa shi sar pendavo. No dik so kerel o manush kai chi janel, na, klichil pe varikai. Kadia klichisam ame, ai kodo bushol Babel. Kon ankalavel ame avri? O kibarnetika, o manush kai si lider, o manush kai janel sar pirel o parahodo, o manush janel o balanso, o ekilibro te anel ando parahodo, o manush kai janel o team sar te kerel ando parahodo. Ke yek jeno mekel o sholo, yek jeno vazdel o pohtano pre, o kaver jeno kerel kai rata. Diferenti jeli si, ai ande kodo diferento trubul te rodas yek takto, yek unity, yek buchi. Var avela ke san tu ande Amerika, var san ande Latin Amerika, var san ande Europa, var san ando Nyamtso, penas. E buchi le Devleski trubul te jal ande ek than kompakt, ek simfonia te kerjol. Ande simfonia, ande orkestra e bari, desa, desa but, desa but instrumenturia si ande simfonia. Ma si kal raklo yek triangle ando vas, ai malaven univar ando triangle, ai trubul te ashunes o tono, savo ande kodo tono te den. Kodo triangle si o Del o juvindo, vo del o tono. Ai kana del vo tono, ame sar kakala jene, trubul savo te beshas pe amaro than, ka amari gaiga, ai na ka kavreski. Anda kodo mangav tuke, ando anav le Isusosko, mek te avel tu ek clear dikhimo, ek jasno, klaro dikhimo, vujo, chisto dikhimo, ande buchi le Devleski. Kana lela tu kodo? Kana rodesa tu te dikhes sar pirel o Sfinto Duho, kana pirel o Sfinto Duho, Hai taj phirel o Sfânto Duho. Kana tu sičhos ame anglal tut te phiraves, porme kerđos akon paso, časo, kaj phiravel o narodo le Devlesko. O Jezus godžisajlo. Pala ke dukhaja les dži ando stomago, ande leske pora, ke leske bakrora pi liderongole. Godžin tume te del o Del liderura, phenđa, kaj phiraven le. Nota kodola si le liderura kaj si po darka le Devleski, me mangav ando anav le Jezusosko, me pačav ke o Sfânto Duho kerđa tute aliares, vi kata kaj šaj peras, a vi kaj šaj vuščas, kaj šaj vazdas ame. Kote kamel o Sfânto Duho te aresel. Kaj šaj vazdas ame. Dosta kaj phiras ando kolo, phralale. E romani misiona, o Sfânto Duho ande romani misiona, phenas kaj da te aliaras. 20 pasura maj angle lo, a ame misiona e romai sam palpale katar o Sfânto Duho. Anda kodo trubun liderura, te džuvas e holi, te džuvas le barimata, te džuvas te buntuis, te džuvas ande dar te keras decision. Aven las ame palo Sfânto Duho, aven mangas te makhel amare jakha, te putrel amare jakha. Aven aliaras kaj si kodola 20 pasura kaj gelo vo maj angle, sar maj fugo te vuščel e misiona opre, aj te žal pala Sfânto Duho ande jekh ritmo te malavas. Tu phenes akana kado korona, hal savoren, pandavel savoren, žanav vi me ke nasvalimo baro si, aj meren manuš, aj dukh si ame. Numa den ta tume gindo te inkrela kada džala do 5 berš, 1 berš, aj 2 berš, aj 5 berš. Aj te avela ke sa la lumnja parovda e korona. So keresa tu? Na, las ame ame pa 5 berš, a kodo si kuko tut kaj nakhlja pa lesto datum, aj tu des les te has. Kodo si o Kain kaj nakhle le fruti pa e vremea, aj delas le le Devleske. Naštis te žukres pala e vremea so avela, phenav tuke sostar, ke parasolea pala bršin či maj trubul, pa 5 berš so keresa, pa 3 berš so keresa. Tu san akana khardo katar o Del o žuvindo, akana mangel o Del te vazdel neve servitoria, neve pastoria, na neve manuša tute šudel, neve, phenav, de neveste žuvindil tu, te vazdel tu, te trezol tu, vorta ande kada kriza, si le Devles resurs, vorta ande kathe kaj phanda džol sa la lumnja kal vudara, kaj khangeri si solution, e soluciona si ka Del ando Jesus Kristus, o šav le Devlesko. Ame trubul te terdžuvas ande konkurencija, ando competition, kon maras ame, kon si šukar, kon si godžaver, kon si lašo. Ke vorta kodola manuš so maj but, ke naj čačes manuš makhle katar o Del. Le makhle manuš katar o Del, o Del sikavela len, naj musai korko te sikaven pe, numa das jekh avres vas te šaj žas angle pala Sfânto Duho le Devlesko, na kas ame kamas, kon ame kamel, kas ame kamas te thas, kon či kamel te thol, kon thol pe korko, kon naj ando ritmo sa la misionasa. Dikhen sode materialo si ame, sode zor, sode barvalimo. International sam vi akana kathe pe kado časo. Rom si anda Amerika, Rom si anda Latin Amerika, Rom sam anda sa Europa, anda sa l vici, sa l kulturi sam, Kăldăraša Rom, Čurarea, Lovarea, soske god avena Rom sam kathe opral, haj kamav te phenav tuke vareso. Sostar či keras e buča ande jekh ritmo, te roden le žene kaj thon le džilabaimaske programuria, te inkerdžon ka džilabaimasko programo. La familiako te inkerdžon ka la familiako, rudžimasko ka l rudžimasko. Le pastorongi škola, le pastorongi škola si. Na hamisara sa l dželi ande jekh than, aj paruvas sa so ame kamas, ke kado šaj avel e džela ke ame kamas kada, numa naj sar kamel o Sfânto Duho, ka Sfânto Duho si jekh maršo, ande kodo maršo žal maj anglal e kumpania Juda, atunči avelas e kumpania kača, kumpania kutari kača, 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 ande sa o maršo po anav sas akharde le manuš. Haj sa kada trubul sa i buči le Devleski global, dav duma akana, te kerdžol amenge jekh vision, phralale, te aliaras kana si meeting pastorongo lokal, kana si nacional, kana si internacional. Kadala dželi žanav me ke si cine, numa ande kača vremea te šaj žas angle, te avel ame clear, dikhen, le ački pala mande. Clear dikhimo te avel ame. Trubul svako džela pe pesko than, svako džela te thas la, te malavel, te plačal le Sfântone Duhos. Atunči sam amenge siguro. Ke akala gândurea, sar avile ando bubble, aven savore sam ande jekh than. Kodola gândurea meazon ke laše. Naštil sa l manuš profeturia te avel, naštil sa l manuš apostoluria te avel, naštil sa l manušen jekh akharimo te avel, haj jekh buči. Diferenti buči si, ma aven das zor jekh avres. Ke so si mande naj tute, ma so si tute naj mande. Gătosarav tumenca pe jekh exemplo. Sas jekh gažo koro, a jekh sas bipunrengo. Haj inča le bar, sas ambrola, phaba. Aj kamenas vel duj žene te hal le. No koro či arakhel o drom ži kothe. Haj o bango, naj les punre te aresel kothe. Ajde, pe vungundora, sar te keras te has le phaba. Phenel o koro, mande si pungre, a kuko phen kaj mande si jakha. Anklil, phen, ke pe muro zeja. Aj tu si aves le jakha, aj me sim le pungre, phen ke, ande jekh than, phen ke, aresas te anklisav pe muro dume, ankliste, hale le phaba. Kamav te phenav tuke, so si tute naj mande, so si mande naj tute. Ma te thas ande jekh than, kergjol jekh baro potencial ande buchi le Devleski. Sode šavore si kaj džilaven, sode šavore si kaj pričon, sode si kaj rudžin, sode si laše pastorea kaj si akharde katar o Del. Sode terne manuš same kathe, phralale, kaj si tume inke bari zor, sar si vi mande zor, vi ando stato, vi ando duho, aj kodea zor si le Devleski, le Sfintoneski. Ferdi te rodas e simfonia, e orkestra, ande kodo triangel, te ašunas po takto. Aj dikhesa sar phirela buchi le Devleski mišto, aj le Devles les jekh plano ande misiona romani, maj anglal sar te avel preperil la misiona, aj phenav tumenge me, me či darav kata kado korona, na fer kata nasvalimo, ke rimol la misiona, rimol le rimomen. Numa le manušen kaj si čače sar akhade katar o Del, ek nevo žuvindimo, breakthrough trubul ame, aj si te nakhel o Del inke maj zuraleske, dikhena tumare pričomata, tumare rudžimata. Varikana si te phenen le manuš, džanen ande če vreme, ande maj bari kriza, ašundem le pastoros le kutares, le kutares, le kutares, tu, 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 ašundem sar džilaven le šavore, de ma le Devleske sastilem, rudžilem, kerdžilea bari buči, ke so maj tunjariko ande lumnea, maj zor tu strefeas. Te sfintsol tu o Del, muro phral, ke ašundean ma, ke sas tume kaj či kavda manca, pačav ke meken o Sfinto Duho te kerel buči ande tumaro ilo, te kerdžuvas jekh misiona, ke jekh tradimo same, a jekh akharimo same, maškar do Rom te servis. Anda kodo amaro romano si but global, pe sa e lumnea, ke pe sa e lumnea sam Rom, alearas amenge ande šib, bari bax si koda katar o Del. Te žutil tumenge o Del, aj te sfintsol tume o Del. Ašen Devlesa. Te si vareka zbor, pučen, var phenen vareko inke maj opral, aj pala kodo phandavas o programo. Dikh te murin te dikhav kon si opral. Putras tumare mikrofonure. A te dikhav lenge muja. Alo, ma vobice te pučav, te si ma vreme, te na koni ke pučela. Te na tama opral. Noža. Ok. Te mudarava o Facebook, pastor Laci? Bari tema sas, normali te pučas, vobica dujna maj but. Jo. Te mudares, jo. Phen, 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 ašunas.